keterlambatan di hamunah manami do inanami adorangso tamulai di pertanyaan ngata di bagasan porginon tapasada ma rohata martang yang nahoho mahita di ganup rohata be martang yang mahita. Amin. Tapuji Tuhata mari dehita sian bukede nomor 857 ayat sada do 2. Marhite-hite goarni debata ama dohot goari anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goari tod di perbadia. Amin. Taga jolma Kristus dipeleho doaka pangiduanna dohot elek-elekna mardongan angguk bolon dohot ilu-ilu tu natu paluahon ibana sian hamatean. Jadi ditangihon do ibana gabe malua sian hatahutoni ay atik pe anak ibana diguru hoddo panguloion marhite sian na tinaon nai. Jadi dung ripas gabe si horhon haluaon saleleng ni leleng na do ibana disude na manguloi ibana. Haleluya martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na dibanua gijang. Para sirohana sumurung namadok moleate mahami tu hosian nasa rohanami ala di leon ho anak muna sasadai tuhamatean homokop hami
asa unang mago na porsia di ibana, alay asa hangoluan na saliling nileleng na di nasida. Tata mahami ali amanami di bagasan anakmu Yesus Kristus, nagabe habadiaon dohot hati gorad dihami. Saya sama dosa nami saluhut, ala ni pelean na sundinggan, na pinelehon na humokop hami. Saya paeleng mapinggolmu tutang yang nami, jala asima roham dihami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ta puji Tuhan tah mari kita. Tatangihon ma udut ni partinaunan ni Tuhan Yesus, ada orang sosahat tuhau pinor silangi. Dungi sahat ma Yesus rap dohot nasida tu sada porlak, namargoar Getsemane. Jadi di dogma tuak kasih sianai. Udul mahamu jolo dison saleling disan ahu martangiang. Dungi ditogihon masih Petrus dohot anak ni si Sebedeus na duai. Dungi gabe marsaksi tutuma ibana jala bobonosan. Jadi dogma tu nasida. Masai marsaksi tutudo rohaku hira namate do. Disonma hamu dungo rap dohot au. Dungi lahoma saut di tujulu. Dipatukak ma buhina tutano martangiang. Ninnama aleama namundo tarbahem. Salpuhon ma sinuno siang au. Alay tahe unang marguru tu rohaku rohamdo. Dungi mulak ma ibana tu akka sisianna. Jala tarpodom nasida didapot jadi didok Yesus. Dang margogo hamu hape dungo rap dohot aho nanggo sangobas. Dungo mahamu jala martangiang. Asa unang hamu bongot tu pangujunan. Ay nagirgirdo nianto dii. Alay galedo ia daging. Dungi lahumay bana padua halihon martangiang. Ninnama aleyama moloso tarbahen salpon da ikon winu. Say saut malong ni roham. Dungi dinaroy bana tarpodong musema sisian nai didapot. Ay masay dok-dok do sa libon nasida. Jadi ditadikon malaho martangiang patulu halihon. Mandok hata odeng, dungi didapoton mamuse akka sisianai. Jadi dogma tunasida, datan nunga rupe modong dohot maradia, nunga dapot ikinan wai, saat maak dicolmai tutangan ni pardusa. Hehe mahamu, lahu mahita, ndang nunga ro napasahat tanah. Alay diboto si Judas parjeheido inganani. Ay jot do marpungu Yesus tu si dohot akka sisianna. Ia si Judas diarahon ma akka soldalu dohot akka naposo ni situa ni malim. Didapoton matusi matat sulu-sulu palito dohot si jata. Diboto Yesus do salhutna nanay songgop tu ibana. Jala luar ma ibana didok ma tunasida. Isedo na jalamahanmu. Gabenin na nasida ma malusi ibana. Yesus halak Nazaret ido. Dungi nina Yesus mamadok nasida. Audui alay do si Judas dipercayai jong-jong bilabong nasida. Asa dong bidok tu nasida. Audui sumurut manasida. Akta martinggangan ma tutano. Dungi diulahi mamanuk nasida. Isedo nani luluan muna. Jadi didok nasida ma Yesus halak Nasaretido. Dungini na Yesus ma mangalusi nasida. Nunga hupabua to hamu au doi. Asam molo ahu diluli hamu. Loas ma au laho akaon. Ay naing jupang nanidok nai.
dang adong namago kubahen agia sada sian akka nanilehon mi tuau. Alain nga di papatohon parcehiyan, partinada tunasida, ay dokdo, yain na humma, ibanamay, ima takut hamo. Asa pitor didaboton na Jesus di dogma, tadi di guru, laos jumma, alain na Jesus mamadok ibana, marhua hutuson anggia, o Judas pengumaon do HP di bahen ho pasahaton anak di jolmay, dungi Roma nasida, dia luhon matangan nasida tu Jesus manakup ibana. Dungi adong masada siana akka dongan ni Jesus mangalaluhon tanganna. Disitak mapodangna, ditapulhon ma tu sahalak na poso ni situa ni malimi, dipisikon ma pinggolna. Jadi dok Jesus matu ibana, pasarong podang mi, ay namaritak podang, mago mabaheron di podang mi. Ay, bay audo di roham mangido siang damang, asa di padiri, sonari, lobi siang 12 loksa suru-suruan. Alay songo dia madisi, saut hatan suratina mandok. Ikon masa dona songoni, ujui madidok Jesus do akan atoropi. Hirana do papanamun do hamu hehe, marpodang jala marlobut lombut manakup au. Hari-hari do au dan hudul mengajari bagas joro. Soadong ditakup hamu au, alay namasa do sudena. Sejupang hatan akapanurlani. Dungi ditadikon saluhut susianima ibana lao mapurus. Dungi ditakup akka soldalu dohot iduk nasida rodi akka naposo ni Jahudi ma Jesus jala di ihoti. Jala ditogihon ma ibana jumolo tu si Hannas. Ima si matuani si Kayapas. Si tuani malim di nasataoni. Ima si Kayapas naung madok tu akka Jahudi. Dingganando mate sahalak humokop bangso alai dihuton si Simon Petrus dohot sisianna sadanarima Jesus na masita dado sisianna sadai dohot situa ni malimi jadi bongot maibana rap dohot Jesus tu alaman ni malimi. Alai disukun situa ni malimima Jesus taringo tu akka sisianna doho taringo tu podanai. Jadi dia luci Jesus ma ibana ninama patardo hataki di hatoropan. Atotong do aho mengajari nasailaon di bagasan perguruan nang di bagasan jorope. Perpunguan ni saluhutna halak Jahudi. Dang adong manang aha hu hatahon marsibuni. Buasa ahu disukun ho, nasida naung ubegi hataki ima sukun, ai diboto nasida do nahu hatahoni. Dung didog Jesus songoni dipastap sada opas ma na jongjong disima ibana, huhut ma didok. Songoni pengalusim tu situa ni malimi. Dungi na Jesus ma mengalusi ibana, ia nahurang nahudok. Jong jokon na hurang alay anggo na honado
puasa pasta pomwal, asa disuruh si Hamas maibana naum tinadi, tu situa ni maling si Kayapas. Di sido marpung atas si boto surat do situa ni natorop. Alai saya mangihut do si Petrus madau-dau sahat rodi alaman ni situa ni malimi. Laos bongot maibana tu bagasan, lau hudul tu sirap dohot akan poso marnida ujungna. Alai anggo aka situa ni malim, rodi sandok rapot godangi, mangalului panidangion, gap-gap dopat Yesus, natuk mambahin ibana marutang hosa. Alai parpudi Roma dua halak nin nama dido kalakon tarbain ahu do mangalohai joro ni debata jala pajong-jongon nai sumuang di bagasan tuluari dungi hehe masih tua ni malemi mandok tu ibana dang alusanmu nahina tidak konni nasida do pako alai sai hohom do anggo Yesus dungi dipakulingi situa ni malemi ma ibana ninna patolon maho tu dibatasi parmului asa dipabawa ho Tuhami manang natutuho Kristus anak ni debatai dungi dudok Yesus ma tu ibana songon na nidok mi matutu alai hurok ma Tuhamu olat nyom ma idomu anak ni jolmai hudulis yamun ni hagugun jalaro di atas opun ni langit. Gabe diribak konstituani malim ma pahian namadok na mangaliai debatado ibana pola luluat dope sitidangi nunga dibahin hamu pangaliaun nai behado dirohamu dungi ninnanan sidama mangalusi marutang hosa ma ibana jadi ditujuri nasida ma bohina nadeba manupok nadeba mangalisingi huhut madok surirangi hami Kristus isedo nama munho alai na hudul do anggo si Petrus dialamani jadi didapotton sada paropon ma ibana madok dohot doho dongan ni Yesus nasian Galileai alai di porso si Petrus do didokma dangadong huboto jaladang hatusi na nidokmi laos luar maibana tu alaman julu-julu jala martahuak mamanuk alai marnida ibana diulahi na poso boru-borima mandok tu akka na jongjong bisi odo sada sian nasida alai maksong sema jadi dum kenari didok akka na jongjong lima mandok si Petrus atehe tongod doho dong nasida ay halak Galilea doho gabe dipuka si Petrus ma murang dirina huhut manolong didokma dang butanda jolmana nidokmi dungi mamitor martahuak mamanut padua halihon jadi dingo si Petrus ma nanidok ni Yesus itu ibana tulu hali do suada honon muahu adorang so martahuak manuk padua halihon jadi marningoti tumatangis ma ibana jadi dung diida si Judas Iskariot parjehei nanaing hona uhum nama Yesus disolsoli marohana dipaulak ma na 30 rupiah itu akka situa ni malim doho situa ni bangsoi ni nama sala doahu ujehe hoddo hape naso marpipot alai didok nasidama dang ro dihamii hodo nasari disih jadi ditipal hon maperaki itu bagan sanjoroi lau sumurut siani laho manikot alai dibuah situa ni malim mahepengi nin nama dang jadi padomoni tu arta ni joro aitu horni mudar dui jadi mardos ni rohama nasida manuhor hossa tuladang ni padihudon bahen perbedaan ni halak dagang alani ido ubahen margoari ladang mudar rodi sadarion
asa ditogihon nasida ma Jesusi sian joloni sikaya pas tukator. Alai sogut manogoti dang nabongot anggo nasida tukator asa unang tarsubang nasida laho mangaton paskai. Gaberuar ma silatus madapoton nasida di dokma. Pangulau dia do dibain hamu dopak halakon. Dungi ninna nasida ma mangalusi. Aut unang sodi sibahen najat halakon dang tagamon pasahaton nami ibana tuho. Gabe ninna silatus ma madok nasida. Buan hamuma ibana. Uhum hamuma ibana marguru tuadat muna. Alai ninna akka Yahudi madok ibana. Dan jadi pusaon nami manang ise. Jadi di aluhon nasida ma ibana ninna. Nadapot hami doon pabalik-balikon bangso nami jala mangorai mangalehon guguan tu kesar di podok Raja Kristus do ibana. Jadi dibongoti silatus ma muse kantor na ijo ma Jesus di dogma tu ibana atahe hodo raja ni Yahudi Roma alus ni Jesus nasian rahamdo na ni dokmi manang na di dok halak do itu ho tarimo tuau gabe dia lusi silatus ma ay halak Yahudi doau bang somi do hot akasitua ni malimido pasahaton ho tuau ahado na binahemmu. Jadi dia lusi Yesus ma dang sian portibion harajauku dang tarbahen somangalo akka naposokku asa unang sahat ahu tutangan ni akka Yahudi alai dang songoni harajauki dungi nina silatus ma madok ibana asa raja doho jadi nina Yesus ma mangalusi songon na nidok mima tutu raja doau ubahen na tubu ahu jala ubahen na roh ahu tu portibion asa huhatidakkon hasitongani ganuk na sian hasitongani tangihonon nido suaraku jadi nina silatus ma madok ibana ahamai hasitongani jadi dung didok songoni ruar ma ibana muse manobot akka Yahudi madok tu nasida dang jupang au manang dia salana. Alai lang digogohon nasida ma mandok diguturi ibana do bangsoi ay mangajari do ibana di sadok tano Judea mamuka sian Galilea sahat tulokson alai umbeli silatus menukun ma ibana manang halak Galilea Jesus jaladong diboto na sinungkun si Herodes ibana disuruh ma ibana si Herodes ay tongondo ibana di huta Jerusalem ujui marnida Jesus si Herodes las situtu marohana ainunga lili say naik di daunna tadas yan ibana si tupaonna. Jadi godang ma disukot tu ibana alai dang dia lusi Yesus ibana disido akka situani malim ro di siboto surat jala gogogogodo ibana di aluhon. Ia si Herodes rapdohot donganna direhe-rehei jala diliai do ibana. Disukuton ma paheanna argatu ibana. Laos songonima disuruh ibana mulak tu silatus. Jadi dinasadari ima marlea-leai si Herodes do silatus. Ai nama si hosoma do nasida anggo nasailaon. Alai peam do di palua pangumi di pestai sadahalak na terhuru. Marguru tunatinodo na torok alai adong ma terhurung ujui sada perjahat na sumalin na margoar si Barabas jadi na pumi nasida didok silatus ma tu nasida isedo di pangido hamu paluauku si Barabas manang Jesus na targuar Kristusido ay diboto do latene rohana sida do umbahen na di pasahat nasida ibana alai sa isosoy akka situan ni malim rakohot situan ni bangsoido na toropi asa di pangido na sida malua si Barabas alai pusaon do anggo Jesus. Dungi nina panguhumima mandok nasida ise sian na duai di pangido hamu paluauku jadi didok nasida ma si Barabas dungi didok silatus ma tu nasida atong
ahama bahenok kutu Yesus natar goar Kristusi Gabe saluhutna nasida mandok, persilakon ma alay nina pamuhumima, ayaha ma cahat di bahen, jadi lam gogoma di penjuhon, persilakon mai dungi di togu silatus ma Yesus, didokom ma disingan. Jadi dari soldadu ma suksang duri bahen pel diapehon mai tuhununa, baju dap ma diaiton tu dagingna. Dungi Roma nasida julo mandok, tabi ho alir raja Yahudi, laos di pastapi ma ibana. Dungi ruar ma musesilatus gidok matu akka Yahudi. Ida hamuma, utogihon do ibana tu jolomuna asa diboto hamu na so adong jupang aho salana. Laos ruar ma Yesus majujung suksang duri jala merbaju dap-dap. Jadi didok silatus matu nasida, ida hamuma jolmai. Asadung di ida situan ni malimi dohot akka naposo ibana di jauhon nasida ma. Persilakon ma ibana. Dungi didok silatus ma tu nasida. Buan hamuma ibana, persilakon hamuma. Aidang jupang ahu salana. Gabe dialusi akka Yahudi ima ibana ninnama marguru tupatik nami ikon marutang hosa ibana di bahen do dirina anak ni debata umbegi silatus lam gadda ma biarna dungi diulahi muste matu kantorna didok matu Yesus sia dia doho alai diang dialusi Yesus ibana Dungi idok silatus matu ibana dang akupanmu ahu makatai dang dibotoho marhuaso do ahu paluahon ho jala marhuaso parsilakon ho jadi dialusi Yesus ma dang adong huasom magagwau out unang dilehoni tu ahu sian gijang dibaheni gumodang do dosa ni napasahaton au tu ho jadi olat ni ima dialusi silatus dalan paluahon ibana alai majujui ma akka Yahudi ninna do molo di paluaho doon dang diarani kesariho aina mangalo kesarido ganut nama bahin dirina gabe raja asa dung dibege silatus hatai ditogihon ma Yesus haruar laos hudul ibana di habangsa paruhumani na diinganan na marguar pattar batu gabata didok anggo di halak heber ima namasa di ari parhubasan paskai marek hosniari dungi didok matu akka Yahudi ida hamuma raja munai alai digogohon nasida majuhon padao mai
parsilakon maibana, dungi didok silatus matuna sida, parsilakonok kumaraja muna, jadi dialisi akta situa di lima dan adong raja nami dukon di Kaisar. Asadong di ida silatus na somarguna hatana, lam gadda tahe gaurna, dibuat maaik mamuri tanganna di jolo ni natoropi huhut madok. Lias do ahau sian mudar nyon, hamudo na sari disi, dungi nina sudena toropi ma. Marsapata tu hami dohot tuai anak penami mamudar nai, dungi saut madipalua si Barabas, alai anggo Yesus dilisingi, dungi dipasahat ma asa diparsilakon. Tabasada rohata martangeang mahita. Puji-pujian hasangapon dohot hamolateon madiho ale Tuhan Jehovah amanami. Tuhan debata di bagasan poronginon di padumuho dohami ale Tuhan marsaur di bagas jorongon ale Tuhan ima namarningot tami ale Tuhan di partinaonamu narela doho ale Tuhan manaon akan hacit holan humokop aka dosa nami ale Tuhan. Tuhan debata saluhu na ihupasahat tami do tuado pamu asaho matotong ale Tuhan na manorangi roha dohot pikiran nami. Tuhan debata Jehovah amanami hupasahat tami saluhut na ale Tuhan aka ruas nami na sobui romar saur di bagasan bornginon ale Tuhan molo na di bagasan aka parsahito do ale Tuhan tuhodo pasahaton nami asahoma ale Tuhan na pamalupon aka sahit sian pamatang nasida tar secara khusus ale Tuhan di ina nami nyonya purba buru naenggolan natongod ditikyon ale Tuhan marsahit jala peak di rumah sakit ale Tuhan tuhodo hami mangadualu ale Tuhan asa homa na mga leon hama malum ni sahit di ina nami asa buhi hami muse ale Tuhan marlas ni roha marsaur lama muji pasangapon guaramu nabadiay ale Tuhan debata amanami di hakadongan nami na di bagasan akaparukilon homa ale Tuhan na mga leon aka penghiburan tu nasida asa boy ale Tuhan totong nasida di bagasan akalas neroha boy hami muse marsaur tu akatiki nanang roh Tuhan debata Jehovah di parpungan nami pe di bagasan bornginon takas tu di botoho ale Tuhan ima di namarningot tami ale Tuhan di saluhut akapartinaonamo asa totong ale Tuhan tiroyo muroha nami ganu marsada-sada asa unak hulau kami ale Tuhan akan najati di perngoluan nami Tuhan debata songoninang aka di pelayanan nami ale Tuhan di bagas Suriamon totong madongani hami ale Tuhan leho di hami sadani roha ale Tuhan di hami aka parhalado padita nami ale Tuhan dohot tu jemaat nami asa marsadani roha hami ale Tuhan di namangulahon saluhutna aka nanaing sulaon nami dope di huria nami on ale Tuhan tarlumobi ma ale Tuhan di program-program ni huria nami on nanaing sulaon nami ale Tuhan tarlumobi ma di jangka dekaton ale Tuhan naing marpesta mahami ale Tuhan pesta pembangunan tuhodo pasahaton nami saluhutna aka panitia na terpilih di bagasani ale Tuhan asa leonomu sadani roha dohot panorangion ni pikiran boy hami ale Tuhan marsani roha lau mangulahon pestai agiat boy makorhon aka nadumenggan ale Tuhan di bagas huria namion Tuhan di batasa luhutna ale Tuhan aka jemaat nami pe ale Tuhan na dohot ale Tuhan di bagasan kepanitiaan totong tuho pasaton nami
Tarlumobi oleh Tuhan panitia pembangunan nong terpilih jalan naung dilantik na di hari Minggu oleh Tuhan upasahat kami tuho di akar rencana nasida oleh Tuhan ho manapatiurhon saluhutna Tuhan debata songoninang aka keluarga nami upasahat kami matuho oleh Tuhan tarlumobi manang akayanakon nami oleh Tuhan na di bagasan parsikolaon asa lehonomu oleh Tuhan torangi pikiran boy nasida mangulahon akka parsiajaran na pinasahat ni guru na tunasida tarlumobi pala ditikyon oleh Tuhan na dihadopi nasida akka ujian akhir oleh Tuhan homa totong na mga lehon tiur ni pikiran di nasida boy nasida oleh Tuhan madapot akka ujian na cemerlang boy totong dilanjuton nasida oleh Tuhan parsikolan na musetu kelanjutan nas Tuhan debata pada musahudu nak kaya nakon nami pele Tuhan sian aka narkoba songoninang aka namang gugay pikiran na le Tuhan asa leono musaluhu na aka narikoti ale Tuhan dia nakon nami unang luas nasida ale Tuhan dia ela si bolis unang luas nasida ale Tuhan dia ela portibion totong matio saluhu na karohana sida ale Tuhan asa boy ale Tuhan diuton nasida songod dia do perkembangan ni aka negara namion ale Tuhan sesuai dohot aka umurna Tuhan debata upasahat kami nang negara nami apala ditikyon ale Tuhan macai gok ale Tuhan parukilon na niadopan ni negara namion ala itu horo pasahaton nami ale Tuhan di aka pemimpin nami mulai sian na tertinggi sahat na terendah ale Tuhan asa homa namani roy aka pikiran nasida homa namani ron aka pikiran natorang tu nasida le Tuhan asa bui negara namion mardalan di bagasan hadengganon songoni manang hami ale Tuhan rakyat asa toto kami ale Tuhan turut di aka perintah turut di aka peraturan nong binain ni aka pamarenta nami ale Tuhan asa toto kami di bagasan las ni roha dohot sadani roha hami ale Tuhan mangulahon saluhut nai Tuhan debata upasahat kami saluhut na nang pargulmiton ning ulu nami tu adopamu asa homa ale Tuhan namadongani hami homa namangalehon akan narikot ding ulu nami ale Tuhan dina istirahat pe hami ano di podoman nami ale Tuhan homa namadongani hami jala homa ale Tuhan napadungo kami di manogot nyari boy hami ale Tuhan beraktivitas songon sedia kala Tuhan debata songoninang dinalau mulak kami anon sian bagas joromon ale Tuhan lehonom makatiur ni cuaca asa boy hami tolhas ale Tuhan sahat tu bagas nami ganup sada pajupa kami dohot aka keluarga nami di bagasan hadameon Tuhan debata jalmar ningot diha dohami di aka dosa dohot pangalausion nami upasahat kami mayale tu adopamu asa homa ale Tuhan nama bolokon saluhut aka dosa na hulau si hami asa tamahami ale Tuhan mangido siako jala tamahami di adopanmu Tuhan debata puji pasangap hami maguarmu di bagasan guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tapuji Tuhan tah. Jesus
nang godang dosaki alai sesadoi dibangunuda durus disi dibani tungholong rohaki nidasilang di Golgatai upasol diriku tusi dopasur dopayamanaki. Asini rohama dihamu dohot dame nasian debata amatta dohot nasian anakna Tuhan Yesus Kristus dohot nasian toddi parbadia. Amin. Huriana hina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus barita nauli sitangi honota di pertanyaan passion diborngin na padua honon dienet sian surat Heber bidu 4 ayat 14 sahat rodi ayat 16. Heber bidu 4 ayat 14 sahat rodi 16 di hata Indonesia Ibrani 4 ayat 14 sampai dengan 16. Songonoma didok disi. Ope dibahen naung adong dihita situa ni malim na bolon naung manorusi akka banua gijangi ima Jesus anak ni debata gomos mata tiop naung tapar hatopoti ay naung adong do dihita situa ni malim na tarbahen dongan makilala dia kahagaliota tung natarujud do ibana di nasaluhut songon hita alai dang mardosa atong marhiras ni roha mahita madapoton habangsa para sia-sian asa tajalo talup ni roha jala asa dapot asini roha hita bahen pangurupion ditiki halehetanna ido saha di zaman natadok revolusi industri na paupatonon na menuju revolusi industri na palimahonon masuk do hita tu sada zaman na mementingkan keunggulan hasurungan di sude bidang saya talului do akan sumurung mana yang paling unggul itu yang akan kita pilih dan yang akan kita pakai sian sisi teknologi tabereng ma ganupari marsiadu do produk-produk handphone akan baru muncul. Marsiadu nasida isena lebih unggul, isena sumurung. Mobil pesongon itu ganupari saya diusahawan nasida do mengalui fitur-fitur na baru asa tampil na paling unggul nasida. Modeni pahea pesongon itu. Terus marsiadu. Ala memang jolma kebanyakan pasti memilit akka na paling unggul do. Buaton na, pakeon na manang untuk dimiliki. Asa laos dihorhonido nang na mamilit ugamo, mamilit haporseaon. Sudah hita pasti do mamilit dia maugamo na paling unggul, dia mahaporseaon na paling unggul, ido tapilit, ido tapeok. Laos ima tahanguluhon jala tahaporseai. Di siwasana si songonima surat Heberon na jolo diguriton. Tu akka hala Kristen Yahudi na tiki memang nasida beribadah gumudangan di jabu-jabu. Jala dang boy bebas nasida beribadah song kitaon
ala gudang pangaliliun, penyiksaan, penindasan sian pemerintah Romawi hati hai. Di bahenido dang otik sian akka halak Yahudi nang masuk gabe Kristen kecewa. Ay songono do HP Kristen tersiksa do HP iba molo Kristen dilelelele do HP iba molo gabe Kristen huripu do dung Kristen au gabe tabo nguluku huripu do dung gabe Kristen au gabe dumenggan nguluku HP gabe susah do inna nasida jalalaus alani ido gabe gudang sen nasida nama dok. Kalau tidak ada gunanya aku menjadi Kristen, atau kalau hanya untuk menderita aku menjadi Kristen, lebih baiklah aku murtad. Asa gudang masih nasida na murtad, nga Kristen mulak musik gabe Yahudi. Alanya kasih taonon nanya dopan nasida. Alani surat Hebron ditongos mak. Laho patuguhon haporsiaon ni halak Kristen na di perserahan hati hai. Madok marsihoho mahamu di haporsiaon nong pinili mo naon ala memang pilihan mo naon mana paling unggul ninna tunasida. Jala sian sude akka pemimpin uluan raja Tuhan Yesus somma na lebih layak bainon muna gabi pegangan hidup. Yesus somma na lebih layak bainon muna gabi si paluahamu di tonga-tonga ni ngulumuna. Hamu akama nami na nami molota tarik tu negara di Indonesia on gudang do pesian hita halak naung gabi Kristen na mengalami hampir sama songon na nialaman ni halak Kristen na perjului. Ay gudang do pesian hita halak naung Kristen di Indonesia on nasusah lah homartangi yang manang beribadah di sada gedung gereja. Dilele-lele nasi dadang boy di son beribadah. Gudang do pesian akadongata Kristen naso saha tu sadarion dang madapo izin membangun gereja na. Gudang do pesian halak Kristen nagabe luangan di kesempatan kenaikan jabatan holan ala dibereng KTP na Kristen. Sebenarnya adong do di ibana kemampuan alai bereng KTP na Kristen ujungna di nomor sekian kan mana dang dipilit di posisi na sesuai do potensi ni iba. Asa dong dengan kata lain masih ada banyak orang-orang Kristen yang disiksa, ditindas, didiskriminasi oleh karena imannya kepada Kristus. Maka untuk konteks yang demikianlah surat Ibrani ini dikirim untuk meneguhkan hati umat, mempertegas bahwa Yesus itu jauh lebih unggul dari semuanya. Atau untuk mempertegas memilih Yesus sebagai juru selamatmu tidaklah sia-sia. Alai faktana gudang do nagabe murtad dang manahan di sitaononi. Mulai do murtad dakola pida ugamo. Alai molo kahalak misalnya tabuat konteks gereja molo hola terdaftar do warna anggota ni HKBP Cimanggison ale dakya merminggu dakya pertanyaan dakya diulahon nak kewajibanna dakya didoho dakya prasaura di tongan ipunguanon dung penongan adong nariko rotu gareja maddo ruas ni HKBP Cimanggis dohami i pengatar do murtad molo mangiguton bibelo asada kola pida ugamo na murtad molo hola terdaftar do warmu gabe ruas ni HKBP Cimanggison ngatar do na murtad ibana alanya ha dang diulahon ibana bengulu ni ha Kristenon nasitong dido ibana Kristen ale dang dihanguluhon ibana songo dia parangin ni hala Kristen nasitong alani ima dihamuna kamanami nanami sahalinai dalan lahu mempertegas dang salah pilit tamu di Yesus Kristus gabe si paluahamu marhite turpuhon idautama paling tidak adong tulu keunggulan ni Yesus martibakon akana asik adong tulu hasurungan ni Tuhan Yesus martibakon akka imam manang Tuhan na asing na adong di portibion na perjulo didok
Yesus dosi tua ni malim nabulun. Yesus adalah imam besar agung. Imam malim molo di padan narubi tugas nion ima adong dosa hali tahun ulaun ni situa ni malim. Ima patupahon pelean pardengganan manang pelean hasisaan ni dosa. Jadi molo on bagas joro di konteks padan narubi on magwarna ruang kudus. Sepanjang altaron on ma ruang kudus. Dungi di pudinion diguari mai ruang maha kudus. Nabui masuk tu ruang maha kuduson holan situa ni malim. Jala masuk do ibana tu ruang maha kudusi sahali sataon laho pasahaton pelean hasesaan ni dosa tu Tuhan dewata. Nadibuan situa ni malim tu si ima akka pelean si tutungon nang binuan niya karuas doho mudar niya kahabing naneng pelehonon na gabi mudar pardengganan manang hasesaan ni dosa tu Tuhan dewata. Diulahu ni banay sahali sataon. Jala torus doi mula hulak. Na dipelehon dang daging na dipeleho dang mudar mudar ni lobudo dibuan situa ni malim na dipadan narobi. Alay anggo Jesus. Situa ni malim na boloni. Masuk do ibana tu ruang maha kudus sekali untuk selama-lamanya untuk dosa semua manusia. Dang pola ganuk tahun ibana tu si sahali do Jesusi tersilang durus mudarna di hau pinar silang laho manubus sudah hita jolma saleleng nileleng na. Ima hasurungan na siya nakamalimi anggo Jesus sahali do di patupa dang ganuk tahun dang mula hula ki di bae. Jala na dibuan tu ruang maha kudusi daging nasa diri doho mudar nasa diri dang mudar ni lobu manang daging ni lobu manang habing na dibuan ibang asa disi mata bereng bahwa Tuhan Yesus Kristus dia layak dibuat sebagai juru selamat. Dia adalah imam yang agung yang pernah ada. Imam besar agung ninna di son. Mulai dok imam besar agung di hata Yunani Rosian kata megan artinya agung ya besar. Megan adong do hubungannya tu megabyte. Ya di bigamu megabyte. Molo manor kota ni internet tamu jadi kata Yunani didok 1 juta bait mai. Berarti molo sada bait imam manang malim molo Jesus 1 juta hali malim ni pada narubi ma tumibo iman sada megabyte. Jadi 1 juta hali tumibo manang lebih unggul ibana siya naka malim na adong di Portibio. Omma alasan boasa di dok nakaning kita tidak sia-sia memilih Yesus sebagai juru selamat karena dia memang jauh melebihi atau lebih unggul dari semua. Ibana do didok di senakaningan malim sito pahita namano pahita asa molo adong nasega di hita nauboto paturehoni ima namano pahita do. Di tahun abad 20-an marak do muncul akka mobil-mobil merek baru. Alai adong do sahala amat nama tua di Amerika. Dia bertahan menggunakan mobil Ford sebagai mobilnya. Di sadatiki, di tiki mardalani amat tahun, sega mobil Ford naon. Di tiki sega mobil naon, saya diteleponi bana maka bengkel. Saya dari parbengkelon naro mamering mobil naon, dang adong nabui paturehon.
Sampai nung lujay ba na to pumadong mamulu sa hala ama na matua na asing. Di paso amat tom do kendaraan non roy ba na mandapot ton nasigay mobil na mahua mobil minin nasigay na mata. Dungi di jono kiamat na soima. Holan oti do ibereng iba na dungi di tiop apala oti di mesin na itor mangulo mobili. Heran mapan na po na mobili. Ay ise doho. Basa buy itor di patureho hatop mobil hon. Hapi nga hujo na kinga kaparbengkel dang buy paturein. Dungi Roma iba na madok guarhu Henry Ford. Audo na manoppa mobil Ford. Songonido de bata dihita. Ibana na manopahita pasti ubotowaddo ibana paturehon dia na sega di ngulut taon. Ima alasan na parjulo buasa di dok ikon Jesusita pilit gabe si paluahita. Alasan na paduahon manang keunggulan ni Yesus na paduahon di dok ibana do malim naung manorusi akka banua gijang. Dia adalah imam yang melintasi semua langit. Ai Yesus rosian banua gijang tu portibion dungi mula muse tu banua gijang. Istilah kasarna ngapepe ibana se gijang tu toru dungi sa toru muse tu gijang. Ibarat sada jembatan, sebuah jembatan supaya bisa aman dilalui, dia harus benar-benar terhubung ke sisi yang satu dan ke sisi yang lainnya. Molo terhubung do dua jembatan dengan tu dua sisi on, amamma mardalan di atas di jembatan ini. Alai molo gatung do pasti dang sahati tatu ujungan. Yesus Kristus adalah jembatan itu. Dia datang dari sorga, datang ke dunia ini, dia kembali ke sorga, dia membangun jembatan itu dan sampai dang satu ngadalan olak ni langiti, alai langsung dari dok tu banua gijang manang di surgoi. Disadati kiadong masahala turis naing mendaki gunung. Ditoruni gunungi ngagudang akka guide manang pemandu na menawar hodiri. Laho madongani akka turisi nakok tu puncak ni gunungon. Dung ro turisi terro masahalak. Au may huton in neban. Anggo peta ni gunungon ngahu kuasai ngaluar kepala au. Dungi ro turisi ngayahu sa gijang dang do penian. Alai ngesude hukuasai peta ni gunungon in neban. Dungi ro na baduahon au mata hei huton. Ngaheau nakok tu gijang. Memang satu ngadalan dobe. Alai ngahu tatap, ngahu boto satu puncak dalan ni. Dungi Roma na patuluhon, molo oloho au may huton. Ay hutakku idulu-dulu kido gunungan. Menurut tamu molo waras dobe turisi isa do piliton na. Nomor 1, nomor 2, nomor 3. Nomor 3. Nomor 3. Ay ngaisi hutana. Tetunga mula hulaki nakko turun. Ngay boto ibana piga tekongan piga lubang si boluson. Songoni ma Jesusi. Ibana rosia banua gijang tu portibion mula musi tu banua gijang. Ido benna hola Jesus do na berani madok di Yohanes 14 ayat 6 ahu do dalani dohot hasitongan dohot hangoluan dang adong nasaha tu amai anggo somarhite sian ahu. Ini menjadi alasan kuat yang kedua mengapa kita harus memilih Yesus sebagai juru selamat kita. Keunggulan na patuluhon om mana parpudi. Didok Jesusi ibana do malim na tarbahen dongan makilala di hagaliota. Yesus adalah imam yang turut merasakan kelemahan kita. Adong padohan sial luar madok. A friend in need is a friend indeed. Lapatan na dongan nasitungi cara mamereng dongan nasitong ima molo adong iba na di sapingmu ditiki susangulum. Ditiki susangulum idama ise na jonok tuho ima dongan mo nasitong. Ay do ben nagudang padohata madok ay dongan mekel do gudang donga tangis maol ya. Adong do nyadi ale maol.
Alan ido dison Jesus pataridahon ibana didok boy makilalahon hagalyotta ahan waeng nanyar sakommu di bagasang ngulum boy dihilala Tuhani asa mulu boy do ibana dongan makilala di sitaonon dang mukidang pilli to be ibana gay bisi palua iba Jesus didok boy ibana makilalahon ahan atahilala. Di Heber biddu 5 ayat 7 didok tagan jolma ibana dipeleho do akka pangiduanna doho ele-elekna mardongan anggu bolon dohot ilu-ilu tunaboi paluahon ibana sian hamatian martudu-tudu do ontu Tuhan Yesus Kristus nalau ibana tu taman Getsemane martangi yang Tuhan Yesus di taman Getsemane. Didok disi ketika Yesus berdoa di taman Getsemani, dia merasakan begitu sakitnya penderitaan yang ada di depan matanya. Yesus berdoa, dia menangis, disebutkan menangis darah di taman Getsemani. Dia berdoa, ya Tuhan, sekiranya bisa, lalukanlah cawan ini daripadaku. Namun natarbahen aliamang salpuhon ma manang laluhom ma si inumonon sia jolokku nina Tuhan Yesus alai di ujung nai do ibana do janganlah kehendakku kehendakmu lah yang terjadi. Sianita bereng benar-benar dihilala Yesus do songo dia hacikna uhuman alani dosa meradu tangis darah ibana alani hacikna meradu maranggu bulu ibana tu Tuhani madok asiroham salpuhom momulubuin neban puncakna anu ditikina di hau pinar silangi humasu sajalah hacitan Tuhani di dokibana ale amang buasa tadi konomwa Eloi Eloi lama sabaktan alani hacina alani uhuman dosa songoni ma Tuhan Yesus boy makilalahon hagaliota makilalahon nahaci di ngoluta ido bain holani bana do ale-ale na sumurung angguna di tano odo angata botoi sonari do boy dongan sugo boy do gawe musu sonari do hitai papuji-puji sugo di pauru-uru sonari do hitai di siuk-siuk sugo di pasiak-siak imanggo kana di portibion manang mulutung adung pe di portibion na makaholongi hodoh denggan ibe terbatas tabuk kamajo buku ede 210 sia buku ede 210 sia tapai hutihut mahatani de didok di ayat sada isedo ale-aleta naso olo mubai ale-ale nasumurung ima Tuhan Yesusi ai torok pe ale-ale na dihasianganon saluhu nai maca dido molomati dagingon dungi do ibana musi dia 2 haha anggi doho todong namar holong ni rohai ale-ale doho dongan tading do sudenai nang pe dipataru hita saha tu udeani lahodo musenasida ditadikon bakke molo adong pe ditanoon na makaholongi ho paling sebatas olak niudiani doho itaruhon dungi mula doi ditadikko doho disi ditanomani ima anggo portibion ala yang go Tuhani ibana do nama jagai hita nang todita di ayat tolu didok anggo Yesus sai diingot do ale-ale nai nang todita pe diingot sahat tua jaltai tatadi ko peluhu na dihasianganon dapotota dilabung na hasonangan na totong ido bain na ditiki didok padita molo naing mananom na modding siatano do para mulamu mulak mai tutan alai Tuhan dewata namano paho Yesus Kristus na balohoko sia dosa jalatod di porbadia nama ngaramoti ngolum ima nama ngaramoti orbu ni bakem anggo jong dongan di portibion holat ditanom mulak ala yang go Yesus nang ajal tai nang toditai tong boy diramoti ibana do ale-ale na sumurung
atau ngalani ima dihita saluhu nakamanami nanami tulu hasurungan ni Jesuson naing mama baik kita madok anggoau memang ikut Yesus do bainokku si paluau alani di ayat 10 di dok atong marhiras ni roha mahita maddapoton habangsa para sia-sian asa tajalo talup ni roha jala asa dapot asini roha hita bahin pangurupion ditiki halehetan. Amin. Martang yang mahita. Mulia tema alih Tuhan. Dibornginon boyhu uduti hami paihu tihut. Panganonon ni anakmu Tuhan Yesus Kristus manaun uhuman alani dosa. Hamihiyad do Tuhan nian nadohot disi. Hamihiyad do Tuhan nian naikon manaon si taononi. Alai alani balgani asi dohot holong ni roham. Di luas sodo anakmu nasasadai Tuhan Yesus Kristus. Manaoni saluhut na humokko pami akka pardosa. Tuhan dibornginon pahok ma haporsion nami memilih Yesus Kristus gabi Tuhan si paluaham. Ai daudo sumurung ibana sian saluhut na adong di portibion. Atong Tuhan todim tod di porbadia ma napahoton haporsion di ngulu nami ganup marsada-sada. Tuhan pasu-pasu sudi ruasmon nama dohoti pertanyaan pasun di bodarion sayho matotong nama ngajari nasida paihut-ihut panaonon ni anakmu Yesus Kristus di tonga-tonga ni ngulu ni nasida marhitei Tuhan asa jora mahami mengulah dosa di ngulu nami ai haci do hape aeon uhum alani dosai Tuhan di nama nomu-nomu hami di pesta bulun di huriam ima parningotan ari hamamati ni Tuhan Yesus doho parningutan di ari haheheun ni Tuhan Yesus lehon dame doho sonang niroha pasu-pasu Tuhan hami di garejaon asabui mardalan doho denggan sudi akka ibadah naung dirancang huriaon boy ma sudi ruasmi Tuhan madoho ti akka parsauran di dua perayaan nabalgaon jala padao ma akka tahi-tahi ni parjahat doho sibolis nanaing manegay parmingguon doho akka kebaktian si patupaon nami di bagas coroon ali Tuhan di bornginope pasahat tami mangulu nami tuho asaho mana mangaramuti hami ganuk marsada-sada molo peak pehami anno di podoman nami saidungo mahwale Tuhan laho majagai hami asa mardame sonak kami mamulus borngin nahulumon atong alih Tuhan nami di dosa pangalasion nami nahuulah sadadarion naniulan idongan nami sadarion salpuhon mai asa tamahamion gabe habauran ni pasu-pasum Tuhan mangulu manang mate rab dohot ho mahami bornginon amin. Marid de mahita laus di soma tapasahat peliata. Ubege suara Jesus, ubege suara Jesus, ubege suara Jesus, nama Tuhan dihukum maaf. Tolonglah Yesus Tuhanku, iring-iring malakaku, aduduhon magdalanmu, asa unang-unang dinuan. Upasahat diriku, upasahat diriku, upasahat diriku, magihutun Jesus Tuhaki. Tuguaw Jesus Tuhanku, iring-iring malakaku, patuduhon dalanmu, asa unang-unang dinuan. Tatangnya kom mapeliata martangi yang mahita
Ale de bata amanamina di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadinggan, dohot nasau libasa na mauliutus. Hupasahat hami masian na nilehom mitu hami pelian nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami pelianon, pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni silehon-lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen rak madok mahita di tangiang hatopatai. Alia manami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut maloma ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapare, sesa madusa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namardosa tuhami, unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago, ay hodo na puna harajaon, dohot hagugoon, rodi hasangapon saliring nililing na. Amin. Asi ni rohani Tuhatta Yesus Kristus, dohot holong ni rohani debata ama, dohot parsaoran ni todi parbadiama, nama masu-masu hamu saluhutna. Amin. Amin. Huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, hami saluhutna parhalado na dohot di ibadah bornginon, rap dohot akan na bertugas, multimedia, song leader dohot, organis, pasahaton tu hita saluhutna selamat borngin, tuhat tama nama masu-masu hita saluhutna, jala taingot maaka manginang di hari Jumat, patupota do ima kebaktian Jumat Agung, di sesi parjolo dimulai di pukul 7 manogot, di sesi paduahon di pukul 10, dungi ulau nahohom pukul 10 tolu, laos tapatu pado di sesi sada doho sesi 2 ima ulaun nabadia. Tuhat tama natotong na maso-maso hita saluhutna, horasma di hita saluhutna. Horas